2026 बिजिनि 12 तारिख April salmari TTIDC Trongbarini salo kisatu thograng bodolni bisingo kok banglai manibai kesa kereng anglai manibai romoi tolangi thangjakmani police rok bai kila bagmani YTF ni adong hiren jomatia boromjak thangmani yagulono kila tipramotha YTF TWF ni bwkhakti kwbangma khorangti sajakmani sanmungti sajakmani hiren jomatiano phioknani bagui watui saltung hiya lahara achukui khorangti samani yagulo sanmungti samani yagulo paithago killa bagma YTF ni adong hiren jomatia kurdo belmani yogui phaijakha tipramotha YTF tei TWF ni adong tei adong juksong khatung khajani bisingtui lamsokha hiren jomatiano bo kurdo belmani yogui phaimani bai tei borokni amsuk choba amsuk borokni khorangti samungni bisingtui no kefili phaimankha nogo kaham gorong khlai hiren jomatia nukhoni borok no bo khatungjak hiren jomatia yogui phaimani bai Subay, Dotton Subay nani. Dotton Subay nani. Masa, this. Hagang dia bela. Ang pernah kalau bela wajib Hai paise, baik mana? Ya, di mana na? Awak pala ko po. Hai paise, wajib. Ya. Sige hai paise.